Kita udah keluar. Ini dia. Ya. Sampun, sampun, Cina. Wasing, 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 dadi Gusti Patih. Wadiang punapa katur kata, lipang kacan pun sira kalian. Cara apa iwasin cai dane Gusti Patih? Yen kene sapamedalan dane Gusti Patih, nenten prasida titiang ngrerehang saih Gusti Patih. Uli kawangian widya kayu-kayu mangke. Ngantos mangkin cekak agung titiang ngantenang sapamedal Gusti Patih. Menawa rinasa masep pisunyi yanukane kanang praja. Beh, ten wenten sane nyidang nyaman pada. Sakupu-kupu muang wawang tagutan padukuan yaswani. Janten wani makrisik yen sampun dane medal. Aling di pratiyo marwenten di kali raja. Wih, yen rerehang niki ya. Ih, ten wenten ya. Adi rasa padang ketiga wayu Gustus meton prabawa pun sira. Daja ubuan padang adi rasa layu yen dane medal. Saja. Apa yan pemetangian mangkana? Napi sane mau ingat? Menawa tan ngulu. Sampun napi punika? Nggih. Inggih, inggih. Ngawulu apa yan pemetangian? Apa ya makada, Dur? Napi makawinan adi asapunika? Ya. Nggih. Nggih. Tan ngulu. Ngulu. Sing awak iki. Adi keto anjing aja. Lah, itu apa? Dan mewelu begitu aku ya tuh tangian. Oh, ini sane mawe, nah. Apa yang makada keto jaga salmo dane medal siap. Oh, jaga kadi rasa padang layu. Supaking panjak ring Palungguh Gusti Patih punika sane makawinan nenten purun jagi. Nika nenten wenten tios. Wantah saprabawan dane Gusti Patih. Ritatkala ngamong jagat riki ring Kediri Raja. Sang Hyang Bakti Bhagawata Kaula Pratia. Sang Hyang Bakti Prapanjang. Lawan pun sira krakriyan pati. Wantah patut. Ya. Ayo. Bilih-bilih yatu di halaman pun sira. Nah, iya cara jani. Sida delep amalan sukiyatu gati di kandang sasira. Marcana liman pun sira Sang Hyang Aji. Apa buin lantas malajeng sane madan sastra marangsuk ring anggan sarira dane Gusti Patih, tuh ane udah ayo mengangkat. Sastra jenanu yatu lemah panisika anak ring tuntung. Oh, ane angon utama sastra yen ngidang raka nyatuang ngelimaken kendane masyarakat. Itu sih gitu. Ayo nunane kalian, ayo nunane kalian. Kaya, kaya sadnyaning ulun. Inggih. Sida pastati bakti kanang sastra. Yata juga matangiang. Sida metu yata kang dibya taksu, metu yata kang bela mawa. Risampun punika wus punika ring sahananing sastra kapanggih metu sané kawasta dibya taksu. Utama punika kawasta. Sastra jnana bilih-bilih yadnya setata dilantika turun sayuman. Inggih wantah patut yadnya pinaka madasar antuk sastra. Seimbang pamargi yadnya lan sastra punika. Yan sakuweh, tan sakidik, kang kidik, balani kang yadnya, sadani malah juga kalanda dadi balani. Saluwih-luwihang yadnya yén suba ring manah tulus ikhlas, ento ané dadi parasama. Lascarya, lascarya. Mapan yata parasama, pinaka sana, angawé ayu ri ati kana ayu. Kang setata ayu pamargin karya diraja. Mapan bos ulun pinaka batik sampun. Ngabih lingan pun sira Arnata, lingan pun sira Prabu Apa yatu kinarane Prabu. Napi mangaran Prabu? Bu kinarane bumi-bumi, kinarane panjak. Bu ngarane bumi-bumi ngaran panjak. Pinaka sing ado, lamakane sida yoga, angawé gati di kanak. Pasaja. Patut yan suba pasaja ngamong jagat, sinah ara panjak bakti ring linggih Sang Maha Nata Utama. Wah, cika kayika lan manah cika lamakane sida. Trikaya parisuda, punika kagelaran. Pastika nemu sané kawasta utama ring kawan. Layan sida kaya-kaya mangkana, lamakane sida juga keta dadi tanah warga. Oh, pasti ketemu ke jagat. Wantah patut. Ya, tangian, tangian, tangian. Yén sampun kita dané Gusti Patih, titiang wantah sairing durus. Turandoh, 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 Gusti Patih. Turan swawa. Aul. Ya. Adi kok kakak mah gitu, ngerti nah. Bisa ngerti-ngerti sih. Ayo kakak mang, ayo kakak mang. Kurang pulang. Bangsa apa? Iya, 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 iya. Pulang jangan dia jangan saut jelas lele betul itu tuh. Ayo pulang, buat nama Cimalto. Kancil Kulen, Duran Kulen gitu. Duran Kulen. Boleh. Odén ciri adén, eh. Dumunin, dumunin. Yo, ada kulen, ada kulen, ada kulen, ada kulen, ada kulen. Duran Kulen. Duran Kulen. Duran Kulen. Adi, adi Duran Kulen. Adi, adi Duran Kulen, adi. Duran Kulen, Duran Kulen, Duran Kulen. Nih, Odin. Mara aja kamu gede ya kan? Eh, eh, eh. Samitan dané Gusti Patih liwat lagi. Daging nawangan titiang Gusti Patih. Dados matiosan tata widanan dané Gusti Patih. Menawi wénten sing sekel ring manah durus tiang titiang. Oh, oh. Paman, parekan ngajak gandum, enten baos mangkin. Iya, kima bener kaya-kaya bangsa Tuhan. Saja beneh koné munyin tiang mara, Din. Oh, iya. Setepung pinalu yuda yatu ngorono singsal. Nah. Ruwa bineda yatu mangaran. Duh, punika ring jagat ruwa bineda, ring pakawinan. Wahya diatmika sekala. Ada sekala, ada niskala, sing gedang alas. Saja. Ayo, ayo, para tingkah ulun kaiman. Para jani, lantas ratingkah, ratingkah ané Gusti Patih. Ékang kategeng susuk yang terpanggil yang pengarah. Liang kelawan sepat, kan? Jadi besik. Jadi besik, jadi. Manas tapu apian kula mangkin. Eh, sepat ya, sepat. Mapan riwus hanya rentek sanyan pun sira kahanan. Inggih punapi punika? Lamakane sida yayu niki sira Ramayana Pati. Tatkala jani dané Gusti Patih. Lumujung ya keperwatane bilah kebilah. Oh. Kalunga gediah, muraja kejagat kira. Amat putri kawisayan pun sira walunake. Ten wénten tios dadi pagut kawisésanipun walunake kira. Mapan agung putusan sira walunake. Aduh, gedé, gedé saja dosanipun. Tan surut-surut pasira nelang-nelang jagat. Sing mat-mat dadéné jeng muweng bumi. Wah, iwak akan kasmalu ya, Tuhan, Tuhan. Wih, adi Nyai jabatan benyah saja. Ring agung. Sakuéning Bharata yang baru dari kali layu, bersama usaha masih depan. Aduh, makejang, makejang, jeg ngemasin palatra. Alih di Bharata. Inggih. Sakuéning Raden Putra Sabu juga kang mas. Wéh, saja deh. Saja, ya. Malih kawan, malih saji, malih bilang ketekenin madri, kalah. Saja. Anu yanto kaping Senopati pinaka anu anu ya ketemu dari panggilan. Aduh, jadi besik anu anu dari raja. Hah? Askara maguna ya Tuhan. Wantahane pinaka tulang mangat askara maguna. Yanto Purwa Gusti mangkin ngundang jagat raja sapa sira malih. Durung sapunika wirang. Adi kodan Ida Sang Dananjaya ritatkala ngasor ring Kurawa, sapunapi kodan Dananjaya. Purwa Gusti mangkin ngundang jagat Kediri Raja sapa sira malih. Iya, tiwa panon kayu kayu kang satu. Patut kaya tu tidak. Yo, bermaksud aja. Ya, diastun sangsara yang ketiga, ane awak bersama. Biar ngemasang sengsara. Yen bo melangan jagat. Ayo. Mapan yata, sira angawit teguh yang kami. Oh, angon Cina mula bakti ing jagat. Yen mula raga raket bersatu sing itu ya belum bersatu dalam fisik. Niat lampah sira sang patut. Patut. Oh, kemarin sang Gatut Kaca. Oh, ya, kesane kawah Chandra kuat muka. Patut. Belum di kawah Chandra. Iya, ini Gatut Kaca itu. Ini. Raden Ji sayang, Raden Ji manjang. Mula tiang ni kau. Mula katiwangan dening sengsara Gusti. Oh, sengsara itu, itu. Sengsara itu. Sakuéting sengsara, sama-sama katiwa lawan pun sengsara. Kane kawah. Oh, itu cemplung nih Gatut Kaca di kawah. Siksa itu di kawah. Siksane itu. Mangke riwus sida kusira. Mualih metu ya mara dari kawah kanggo temuku, mutangan temu sing mandi pun. Woi. Ngelebut ditu bangun Gatut Kaca. Ulih di kawah, eh. Dakin-dakin kawah ne neket di awak Gatut Kaca. Langsung sakti deh. Menadi baju anda ke sumur. Ayo, ayo, nunggu itu. Nah. Duh, sebat. Terus sebat. Ya, dia mungkin ngaku. Sakuéting lantan kebeja, sakuéting pertiang kena kebiapa. Nah. Nanging silang lakrian patih natan manas. Wah. Ning semeton Gusti Patih sane sampun palatra dumuning seda dewata. Sane mampun Gusti Mendan. Apa yang mau pinaku tepi yang baru? Ya, tuh yang pinaku kecep, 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 aku. Ngibras nguwiran jagat. Pati, pati di sing cayo di luar. Nah, pokokne kene carane, dane Gusti Patih bekal ngawalasan. Suk sekel. Yan kadi kadi asapunika, wantah kadi asapunika, yun pulunga Gusti Patih durus. Lunga punika. Yen sampun sekali sampun ini, Dados majanggelan pamarginane, tapi Nah, lihat, lihat. Sampun puniki ring ancak-ancak ring arep jagat wirang. Iya, tima pernah wus di bawah kadang jangan. Aduh, saja deh. Saja beneh nih, Bu. Apa yang tukang pamicaran dan jeng kerawan ciri? Napi sané mawinan dané? Nika niki ancak-ancak.